Fakafetaʻi e mōmeniti fakaʻofoʻofa ko eni. Pea ʻoku ʻoatu ai ʻa e fakafetaʻi ki he ʻOtua ʻa ʻene tauhi ʻetau moʻui ʻo tau lava ke tau aʻusia mai e mōmeniti fakaʻofoʻofa ko eni. ʻOku mau ʻofa lahi ʻiate kimoutolu kotoa ʻoku mou meʻa mai ki he polokalama ko eni. Pea ʻikai ke ʻi ai ha feʻunga mo taau, ka ko e fakafetaʻi pē mo e tuʻu lāngilangi mo e fakakolōlia kiate ia. ʻOku ongoʻi ʻaupito ʻa e mōmeniti ko eni ʻa e ʻofa ʻa e ʻEiki ʻoku ne kei ʻomi ʻa e mānava ʻo e moʻui ke tau toe aʻusia ʻa e mōmeniti fakaʻofoʻofa ko eni. Pea ʻoku fakaʻamu ʻoku mou maʻu pē ʻa e moʻui lelei mo e māfana mo e ngaahi feituʻu takitaha. Pea ʻoku fakaʻamu pē ke tau feʻao mo kimoutolu he taimi kotoa pē ki he polokalama vaivai ko eni. Ko e polokalama ko eni ʻoku ou fakaʻamu pē ke mou manatuʻi maʻu pē ko e hā e meʻa mahuʻinga taha ki hoʻo moʻui ʻoku ke ʻi māmani. Lahi e ngaahi meʻa ʻoku tau fakakaukau ki ai ʻi māmani. Ko e taimi lahi, ʻoku tau feʻao maʻu pē he taimi lahi. ʻI he anga e nofo māmani, tau sio ki he tau. ʻI ai hake lotoloto, faingataʻa ʻoku feʻao mo e siʻi kakai ko ia. ʻIkai ke nau maʻu ha fiemālie ʻaho mo e pō. Faingataʻa ʻoku nau siʻi tofanga ʻenau moʻui. Kae fakafetaʻi ki he ʻOtua. Tau hao mei he feituʻu ko eni ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha faingataʻa. Tau fakakaukau loto kapau ko tautolu ʻoku ʻi ai e tau mo e faingataʻa ʻoku nau siʻi tofanga e siʻi kakai ko eni. ʻIkai ke tau maʻu ha fiemālie. ʻIkai ke tau lava maʻu ha nonga. Ko e moʻui tailiili pē. ʻIkai ke lavalava ke ō lelei ʻo fai ha sōpingi fakalelei. Fakatau ke maʻu ha meʻatokoni feʻunga maʻa e fāmili ki he lolotonga e uike. ʻIkai ke lava ke maʻu ha moʻui mo he fiemālie ʻi he poʻuli. Pā ʻa e pomu, haʻu ʻa e ʻaho, mole mo e ngaahi falalaʻanga mo e ngaahi fāmili, e ngaahi mēmipa ʻo e fāmili. ʻAmusia kitautolu ʻoku tau nofo maʻu e nonga, fiemālie ʻi he feituʻu ko eni ʻoku tau ʻi ai. Meʻa pē ʻoku fiemaʻu ke tau hūfaki. Tau foki leva, ko e hā e meʻa mahuʻinga taha ʻoku totonu ke ke fai hoʻo kei moʻui. Hā e foʻi meʻa mahuʻinga taha. Fakakaukau. ʻA e tailiili e kakai ko eni. Ko e moʻui mahuʻinga taha. Pea ko e hā leva haʻo meʻa ʻe fai? Ko e moʻui ko eni kuo pau ia hono ngataʻanga. Ko e moʻui ko eni kuo ʻi ai e taimi ʻe ui ai e ʻEiki. Pea ko e hā leva e meʻa mahuʻinga taha ke ke tukulotoʻi ʻiate koe? Ko e meʻa pē ʻoku tukulotoʻi ʻiate koe ko e ʻofa. Neongo e vāvā kovi ko ia ʻi hahake lotoloto. Ka ko e neongo ʻetau nofo feituʻu ko eni ʻoku ʻikai ke faʻa tau ha faingataʻa ke tau uesia ʻetau moʻui. Ka ʻoku lahi pē e ngaahi meʻa hoko he ngaahi fāmili, hoko e moveuveu, hoko e faingataʻa lahi. Ko e fakafetaʻi ki he ʻEiki, ko e kiʻi fāmili ʻoku ou tupu ai. Neongo ʻemau masiva ka ʻoku mau maʻu pē ʻa e nofo nonga ʻi he ʻEiki mo e feʻofoʻofani. Ko e taha ia ʻa e folofola manako ʻa e ʻEiki. Mo ʻene taha ʻo e hiva manako, fakamanako maʻu pē ki hono hiva ʻe he kakai. ʻA e folofola ʻa e ʻEiki ki he kau ʻaposetolo. ʻIkai ke ne toe fiemaʻu ha meʻa, ko e meʻa pē naʻa ne fiemaʻu, ke mou feʻofoʻofani, ʻo hangē ko ʻeku ʻofa ʻiate kimoutolu. Love one another as I have loved you. ʻOku fakamanatu mai ʻe he ʻEiki, ko e ʻOtua ko e ʻofa. Pea ko e ʻofa ia naʻa ne liʻaki ai hono taloni ʻi hēvani, ka ne hāʻele mai ke pekia, mamahi he kolosi, ka ke moʻui pea u moʻui. Sio mai, ʻo mamata mai. Ko e kolosi ko ē. Tui he ʻaho mo e pō, ke fakamahino ko hoku ʻofaʻanga ia. Heʻikai toe hano ua. ʻA ia, ko e meʻa pē te ke tō ko e ʻofa. Taimi lahi ʻoku ou sio e vā kovi e ngaahi sio ʻi he mītia. Felauʻaki, hūfanga he fakatapu. Fāmili mo e fāmili. Kē, vā kovi. ʻIkai toe ʻi ai ha meʻa ko e fakaʻapaʻapa e moʻui. Kuo mole ʻa e ʻofa. Aʻu, kāinga moʻoni. Tangi hoku loto. Tangi hoku loto he ʻofa ʻEiki ne fakaʻofa. Fakaʻofa ʻEiki. Fakaʻofa ʻEiki. Ko e meʻa ʻoku ou fakakaukau ki ai heʻene pehē, ko e meʻa ʻoku fai ki he tokotaha ko ē, ʻoku fai ia kiate au. Tangi hoku loto heʻeku sio. Sio mai e tamai mo e faʻē, vā kovi e tuongaʻane mo e tuofefine. Lava pē ke ne sio mamata e ngaahi meʻa taʻefeʻunga mo taʻetaau, hūfanga he fakatapu. ʻIkai ke faʻa lava ke faʻa mamata e ngaahi faʻa meʻa pehē ʻi he mītia. Tangi hoku loto, fiemaʻu ke tāpuni. ʻIkai ke toe fiemaʻu ke sio ki ai. Mamahi hoku loto he fakaʻofa ʻEiki. Fakamahino mai heʻene folofola, ko e meʻa ʻoku fai ki he tokotaha ko ē, ʻoku fai ia kiate au. Whatever you do to others, you do it to me. Love one another as I have loved you. Ko e commandment ia naʻa ne foaki ki he kau ʻaposetolo. Mo feʻofoʻofani. Hangē ko ʻeku ʻofa ʻiate kimoutolu. ʻOku fakamanatu mai ʻe he ʻEiki, ko e meʻa mahuʻinga taha ia heʻetau nofo māmani ko e ʻofa. Ke tau ʻofa, ʻikai ko e ngata pē ʻi hotau kaungāʻapi, ki he tokotaha kotoa pē. Pea neongo e tuʻumālie ha kakai, tau ki fē ha fāmili, ka ʻoku mole ʻa e ʻofa ʻiate kinautolu. Maumau taimi. Kapau ʻe masiva hoʻo kiʻi fāmili, kae nofo pē ʻa e ʻofa. ʻO muʻomuʻa ʻa e ʻofa hoʻo kiʻi fāmili. Tala atu kiate koe, ko e taha e fāmili lelei moʻoni ʻi he nofo māmani. Ko ia ai ʻoku ou tala atu kiate koe, puke ʻa e veesi folofola ko ia, pea ke fakakaukau ki he ʻofa. Ko e ʻofa ai ʻoku taʻeheni ai. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe mahuʻinga ka ki he ʻOtua, ko e ʻofa ē naʻa ne hāʻele mai ʻo fakatupu e fuʻu māmani. Ko ʻene ʻofa ʻiate koe pea mo au. 'Cause he loves you too much and me. Ko e ʻofa ia. That's love. He loves you and me. Naʻe ʻikai ke ne loto kovi to hold everything for him and Jesus, but let go of everything for love of you and me. Naʻa ne fakatupu ʻa māmani. Naʻa ne foaki e meʻa kotoa, all the creations in this world. He gave everything for love of you and me. Ko e hā ia, ko e fehiʻa, ko e ʻofa ia. Pea tau mafaʻi telia he meʻa kotoa pē ʻi he fuʻu māmani ko eni, ko e ʻuhinga ko e hā, ko e ʻofa. Ko e ʻofa taha pē. ʻO spoili koe pea mo au, ha faʻahinga meʻa pē ʻoku tau ʻi he māmani ko eni, ko e fuluti, ko e mīti, ko e laʻiʻakau, ko e hā fua, koula ʻo e ʻōseni, ko e ika, ko e hā fua, aʻu ki he manu ʻo e ʻatā. Tau maʻu kotoa, ʻe sipoili kitautolu ʻe he ʻOtua. Ko ʻetau faʻifaʻitakiʻa, ko e ʻuhinga ko e ʻofa, ko e ʻofa. Pea tau ō mai, faʻifaʻitakiʻa. Hā leva e meʻa te tau totongi ʻaki? Ko e ʻofa. Meʻa pē tā te ke pukepuke he ʻaho, taimi ʻe tau ō ai, ʻe kiu he ʻaho ʻo e fakamaau. It's only love. If you only love God, that is the thing can make you a beautiful moment to see your Creator, your love. Ko e ʻuhinga ko e ʻofa, His love. And we can see Him again on Judgment Day. It's only love. Ko ia ai, tau moʻui feʻofoʻofani. He ko e fono ia ʻa e ʻOtua. Love one another. Foʻi hiva mālie ʻoku ou manako ki ai. This is my commandment. This is my command I give you. Love one another. See, this is one of the best songs. I always love to hear it. And it's a beautiful commandment that God had, Jesus gave for his disciples. Always hold on to love. Puke e ʻofa. He ko e ʻofa te ke fetaulaki ai pea mo Sīsū, pea mo Sīsū ʻi he puleʻanga ʻo hēvani. Pea ke tau feʻofoʻofani. Ka ʻoku ke ongoʻi ho fāmili ʻoku vākovi, ʻo taʻe ʻi ai ha fiemālie, ke ke vākovi mo fanga kāsini, mo fanga ʻaniti, mo fanga ʻangikolo. If you have something that break your family apart or something that stop you from loving one another through your family, come on, let's go. Fai ha meʻa ke ke hanga hoko koe ko e peacemaker ki ho fāmili, ke ke ʻomai ʻa e ʻofa ki ho fāmili, ke ke hanga ʻomi e faingataʻa. Ka te ke hanga fai ʻa e mana ʻa e ʻEiki, ke ke hanga fakaleleiʻi ho fāmili. ʻUluaki fakaleleiʻi ho fāmili. ʻOku ʻasi ʻi he folofola, ʻe pehē ko ē ʻi he folofola ʻa e ʻEiki, ʻe ʻuluaki fakalelei ki ho kāinga, pea te ke toki hū ki he puleʻanga ʻo hēvani. He ʻikai ke lava ha taha haʻu ki he puleʻanga ʻo hēvani kae ʻoua leva ke ke ʻuluaki fakalelei ki ho kāinga. Ko e folofola ia. Pea ko ia ai, fakaʻamu ke mou feʻofoʻofani, ka ʻoku mou meʻa mai ko ena ko ho fāmili ʻoku ke fengulunguluʻi, hūfanga he fakatapu. Pea te ke hūfanga he fakatapu, fekainaki, hūfanga he fakatapu, ke hā fetuʻutuʻusi mo e femotumotuhi, hūfanga he fakatapu. Ko e taimi eni ʻa e ʻEiki ke fakalelei kei taimi ho vā mo ho kāinga. Neongo hono faingataʻa, te ke folo ʻa e mahi mo e kona. Ka ke fakalelei, telia naʻa hoko e ui ʻa e ʻEiki. ʻOku ke kei vākovi mo ho kāinga, pea ʻikai ke tali koe ʻi he puleʻanga ʻo hēvani. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu. Pea ko e taimi pē eni ʻa e ʻEiki. Lolotonga ni ʻoku mau lolotonga fai ai ʻa e faki meʻa fakaʻeiki ʻa hoku lahi ʻi hoku husepāniti ko hono uaifi. Pea ʻoku ou ʻilo pē ko e ako ia kiate kitautolu, ke tau moʻui teuteu. He ʻoku ʻikai ke tau ʻilo e ʻaho ʻe ui ai e ʻEiki. Ke ke teuteu. Pea u teuteu. He ʻi ai e ʻaho ʻe hoko mai ai e ui ʻa e ʻEiki, kuo ke mateuteu, pea u mateuteu ki he ʻaho ʻo ʻene hāʻele mai. ʻOfa lahi kiate kimoutolu kotoa pē. Pea ʻoku fakaʻamu he polokalama ko eni ke tau nofo ki he ʻEiki, pea tau fakalelei mo hotau kāinga, telia naʻa hoko mai ʻene taimi kuo tau aʻusia ʻa e puleʻanga ʻo hēvani. Ko ia ai, Kapau ʻoku ke ongoʻi ho fāmili ʻoku fai e vākovi, ko ho taimi eni ʻoku ke meʻa mai, ko e taimi eni ʻa e ʻEiki ʻoku fiemaʻu ai ke ke hoko koe ko e tokotaha te ke lingi ʻa e lolo ki ha tahi pea ua. Pea te ke hanga ʻo fai ʻa e mana. Neongo faingataʻa e ngaahi fuʻu loto ʻene fefeka, fefusiaki ʻa e loto mo ʻikai ke lava ke fetukuloloaki. Ka mo e ʻofa ʻa e ʻEiki, lava noa pē. Pea ʻe lava pē ke fakahoko ha kiʻi lotu, pea ke toki fakahoko e fakalelei ki ho fāmili. Pea ko e kātaki, te ke inu e melie, ka ko koe ʻoku ke fai ha fakatupu kovi ki ha fāmili, ko e taimi eni. Fanongo mai ki he polokalama, pea ke fakalelei ho loto. Tau masiva kotoa pē. Naʻa tau ō mai Tonga naʻa tau masiva. Ka ʻoku hangē ʻeku ō mai ki he fonua muli pea hiki ai e ʻatamai, mahiki ai mo e fakakaukau. Pea kamata e sio lalo holo ki he ngaahi fāmili. Ko ʻetau ngaahi fanga kui naʻa nau masiva pē nautolu ʻi Tonga. Naʻe teʻeki ke tau fanongo tautolu ʻi ha ngaahi fuʻu hisitōlia hangē ko ia ko ʻetau fanongo ʻi he mītia pe tau sio tonu ʻa e tau lau mo e felāfoaki mo e taʻefakaʻapaʻapa. Ka ko e ʻuhinga ko ʻetau hake mai ʻo ō ki fonua muli mo e tekinolosia. Pea kuo haʻu ʻa e ngaahi meʻa kehekehe mo e fili. Pea kuo lava ai ke hoko e vākovi ʻi he ngaahi fāmili tokolahi. ʻOku ou fiefia he sio ki he ngaahi fāmili feʻofoʻofani. Pea ko e taimi eni ʻa e ʻEiki ʻoku ne fiemaʻu ke ke tukulolo ki he taimi. Telia naʻa hokosia mai ʻa e ui ʻa e ʻEiki ʻoku ke kei nofo mo e fuʻu loto ʻene fefeka, ʻoku ke kei fakafekiki pē ko ho kāinga, ʻoku ke fie lea taʻetaau pē ko ho kāinga, hūfanga he fakatapu. ʻIkai ke ʻi ai ha taha ʻe tuʻumālie, ko e tama pē ʻoku tuʻumālie taha. Ko Sīsū, ko e ʻOtua. Haʻana e māmani, ko e māmani ko eni ʻe ʻauha. ʻE kai popo ʻe he ane. Ka ko e meʻa ʻoku tau fekumi ki ai ko e tuʻumālie, puleʻanga ʻo hēvani. Pea ko ia ʻoku mau ʻofa lahi kiate kimoutolu. Pea ke mou feʻofoʻofani, he ko e fono ia ʻa e ʻOtua. Ko e hiva manako ia ʻa e tangataʻeiki, he mei pō kotoa ʻemau fakafāmili, mau tutupu hake. He ko e folofola māʻoniʻoni ia ʻa e ʻEiki. Pea ko e taha ia ʻene fekau māʻolunga. ʻE ʻofa ki he tokotaha koe, ʻo hangē ko hoʻo ʻofa kiate au. Ka ʻoku ke ʻofa ki he tokotaha koe, ke ʻofa ki he ʻEiki, he taki vākovi ko e mata. Ko ia ʻoku ou ʻofa lahi kiate kimoutolu. Fakaʻamu pē naʻe ongo lelei ʻa e kiʻi polokalama ko eni. Ka mou tatoka he pō ko eni. Pea ke mou maʻu ha mālōlō feʻunga ki ʻapongipongi, hoko atu e ngaahi fatongia. Pea ʻofa ke nofoʻia maʻu pē ʻe he ʻEiki ho kiʻi fāmili. ʻOku ke fanongo ki he polokalama ko eni, share, vahevahe atu ki ho kāinga ʻi he tapa kotoa ʻo māmani, fāmili, ngaahi friends, ngaahi kaungāmeʻa, kakai he siasi. ʻOku ʻikai ko e faifekau au, ʻoku ʻikai ko e palōfita au. Ka ʻoku ou fai pē e kiʻi ngāue ko eni. Heiʻilo naʻa faifai kuo maʻu ai ha liliu ha faʻahinga. Ko e ʻuhinga ke tau taufetuli ki he puleʻanga ʻo hēvani. ʻOku mau ʻofa lahi atu kiate kimoutolu he ʻEiki. Pea ke tau nofo ai pē, pea ke tau feʻofoʻofani, ʻo tau kaungā fononga fakataha mo kimoutolu ko e vahevahe ʻaki ʻetau moʻui ʻi he ʻEiki. Comment mai, subscribe mai, pea ke likes mai, pea ke tala mai haʻo fakakaukau. Haʻo fakakaukau ki he polokalama ko eni, pe ʻoku sai nai e kiʻi meʻa ko eni ʻoku ou fakahoko atu, pe ʻoku sai ke tau feʻofoʻofani, pe te tau nofo pē ki he vākovi, pea mo e nofo taʻefetukulolo. ʻOku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. Pea ʻofa ke tau nofo teuteu. He kuo vave eni pē hāʻele mai ʻa e ʻEiki. ʻOfa atu. Ke mou tuʻu maʻu hūfaki he kakai kotoa pē ʻoku mou muimui mai he kiʻi polokalama ko eni, subscribe mai, ʻoku mau ʻofa kiate kimoutolu mo e kakai ʻoku nau view. Pea ke manatuʻi, ko e ha taha ʻoku ke mahi mo share atu. Ko e meʻa ʻoku fiemaʻu ke toe lahi ange e kakai te tau ʻalu ki he puleʻanga hēvani. Mālō ʻaupito. Ka mou meʻa ā. Tau toki feʻiloaki he polokalama kahaʻu.